Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 12 ateueh Jeumala dari Gampông Kueh, Keucamatan Lhoknga, kamoe meulangkah umi ngon ayah ka troh meuteuka. Nibak uroe nyoe kamoe troh keunoe cukôp that jroh Gampông Payaroh nyang istimewa. Gampông Payaroh memang dithèe ban saboh alam bermacam ragam na tinoe di desa. Dari Pak Geuchik jinoe sampoe Pak Geuchik awai memang luar biasa bak kamoe pandang mudi ngon muda. Peulom na ibu Pak Camat nyepat seutia han ban keupada geutanyoe bandum hai rakan, gobnyan na sajan-sajan kaum wanita. Kamoe nyang ka troh, hajat tujuan linto nyang tampan keunoe kamoe ba. Peue jeuet neuhadang kamoe di jalan, hajat kamoe tujuan hawa that keuneuk makan-makan makanan nyang ka na. Nibak uroe nyoe ngon idin Tuhan, peue ka jeuet tamong dalam kamoe jamé nyang teuka? Kru seumangat rahmat bak Tuhan. Alaikumsalam, hai tuan bisan kamoe seuôt sapa. Sunah Teungku bri wajéb kamoe nyang seuôt, cit lagèe nyan patôt sabda Saidina. Saleuem bak Teungku ka kamoe sambot, han kamoe pirot u luwa tika. Teuma neupiôh sigoe sab, hai tuan bisan, bapak nyang patôt. Karena kamoe keuneuk beuôt batèe suasa. Batèe suasa seubeuna jih cit ka baroe ka lheueh kamoe pasoe ngon kawöm lingka. Ya. Cuma meunoe bacut, hai tuan bisan. Meunyoe atra nyan pintoe teutap kamoe buka. Teuma na bacut, hai tuan bisan, pakon neudatang jiteulat trok teuka. Teulat. Peue na curôi di ateueh jalan, peue na rintangan ateueh rot raya. Kadang cit moto, kadang boco ban, kadang idih bak neubeurangkat hai jubang idih hidup na. Cuma nyang keuh kana meunoe, hai tuan bisan. Kamoe ka padub malam hati lam kuga. Ya, betul. Karena di sinyak dada ka padub malam dikurung badan di dalam kama. Betul. Meupike di kamoe gobnyan sakét, hai tuan bisan. Pike gobnyan sakét malaria. Ya, hai, di tapi gampông ngon peukan. Nibak uroe nyan kamoe yue dawa, yue dawa oleh tabib nyan, Pak Haji kon sakét malaria. Cit. Rindu keu jubang dah tu teuka. Nyan keuh, hai tuan bisan. Memang kamoe cit ka meurayeuk beungoh, hai tuan bisan. Meupreh trok datang droe nyoe trok teuka. Alhamdulillah, ngon izin Tuhan. Nibak jeuem nyoe tuan bisan, ka trok neuteuka u teumpat hamba. Alhamdulillah, lagèe nyan peusan memang hana halangan kamoe jalan raya. Jangankan dara barô nyang rindu keu jubang, kamoe pih sinyak agam ka padub malam rindu keu sinyak dara. Ka diéh lam kama lé u bantai. Nyang keuh nibak malam nyan, nyang keuh kamoe panyang pakon meunoe hai nyak agam gata taéh-éh lam kama. Rindu that até keuneuk woe Payaroh, lôn that jroh keudéh keuneuk saweue wanita. Maka jih kamoe teulat bacut meujak meunoe tuan tan. Peue nyang talinto peue payah kamoe peugah tuan tan. Ya, ya. Awai Bang Hasan teulat beubaka. Likak Nurbaiti bermacam ragam, cupo Mariam macam-macam cecet muka. Ya. Meudeh ka tuha peulom cecet muka. Tapi peugah meulôn tuan cit lagèe nyan cara. Peureulèe kamoe chat bacut mangat tari di hotel selfie kamoe peuék status WA. Oh, meunan. Nyang keuh teulat bacut tuan bisan hana halangan bak jalan raya. Meunyoe peugah cit tamong dalam pruh nak badan gampông gata. Sabar lé tuan bisan. Alhamdulillah, syukur keu Tuhan. Meunyoe ka lagèe nyan neupeugah, na alasan nyang droe meudawa. Nyoe ngon kon hai tuan bisan untuk malam akan dikira. Gèt. Cuma meunoe bacut teuk hai tuan bisan. Nyoe bacut kamoe tanyong hai tuan bisan. Kon na uroe nyan tanyoe tameujanji dua. Nah. Ha? Watèe uroe phon uroe nyan tuan bisan watèe peumulaan na buka peuha. Ya. Dipeugah na antak linto dudoe kemudian. Dipeugah nibak idang tujoh sibanja. Ya. Jadi, meunoe hai tuan bisan. Karena meunoe nyan keunan dipeue kanun ngon reusam penting hana ban di Aceh Mulia. Insya Allah. Karena tanyoe bina, tanyoe harapkan masalah adat ngon banyak ka keturunan raja. Ya. Cuma bak tanyoe masyarakat cuma geusimpan, geuyue bawakan wahé syedara. Walaupun tu uroe tu u mana ban, tapi ni dong jalan lé, tu peugah haba. Karena meunoe hai tuan bisan. Nyan Teungku Patok atau di dalam lagèe janji ureueng nyan, wahé syedara. Ha? Bèk deh membuka nyoe untuk malam di dalam-dalam ciplok aqua. Meunan cit keadaan tentang pakaian. Bèk sampai harakan nyang barang monja. Karena meunoe leubeh-leubeh di sini ada nak belanja. Wahé tuan bisan, nyan sampai menular keunoe Payaroh sakét corona. Cuma makanya jih kamoe peugah hai tuan bisan. Ya. Dicuba putang laju segera. Dan sigoe teuk hai tuan bisan, bèk panyang haba ka ju atawa uroe tu um lagona. Ya. Meunoe memang tintu dari keunoe nyang. Ya. Memang pemuda tampan nyang dari dulu. Ya. Awan takalon di pandang sang-sang dak terbayang Iskandar Muda. Weh, bayang. Ye hai teuguluk muklung lam bayung lam pakaian. Alah bak keuieng nyang kencong cula. Memang, oh, takalon dibeli nah. Alah hanjeuet tapeugah pih doa pandang. Tentang celokan nanggroe India. Ya. Hai bèk takheun nilai awak nyoe ngon dara-dara nyoe ngon meutuah lajang rindu keu nyan. Sedangkan lôn nyang agam jatuh cinta. Ya. Tapi akan tetapi, hai Tuan Bisan. Kon sekedar cantik ruman tapandang lupa. Betul. Lôn meutanyong bak gata rakan. Linto nyan sering seumayang ngon puasa? Sering. Ha? Hai. Doa manoe keu nyan jeuet geupang. Ya. Doa peue dang jeuet baca. Habis tu. Na geujak tuntut ileumèe, geujak meudagang ileumèe Tuhan geujak jak mita. Insya Allah. Sebab nyan nyang penting wahai, hai Tuan Bisan, neucegah mungkar lam rumoh tangga. Meunyoe atra nyoe ka beureh hai Tuan Bisan, u dalam pajan nyan hawa jeuet tamong sigra. Nyoe keuh mantong nyang penting hai Tuan Bisan, kamoe tanyong dua keurawak. Ingat lihat tanyong. Ya. Bukon lé sayang lôn kalon bambang-bambang teureubang bak teungoh rimba. Meunyoe ka neutanyong soal ka asoe idang kamoe ba hai rakan leungkap seudia. Peue neukalon-kalon keunoe, pikiran kèe-kèe dua besar. Neu-eu jipat ka disuon jipat kiban hidangan nyang kamoe ba hai rakan keu asoe kama. Nyo. Asoe di dalam bèk meupikiran, beuneuteupeue nyan nyang na di dalam meuploh-ploh juta. Ya, pun. Troh bak tilap tinggi dari nanggroe Jepang, si teulindang dikirém hai Mama Nini nanggroe Hindia. Meunyoe pakaian-pakaian laén bèk neupike, ron pluek aqua kamoe ba hai rakan, nyan asoe dalam beubina kueh han picang troh bak apam keunoe kamoe ba. Dan masalah laén hana pun pikiran, dia neu-eu hai boh pisang ngon neu-eu kan? Boh pisang teumacam-macam, neu-eu boh trueng bagaimana payah. Nyoe keuh hai rakan, nyoe bandum peunuwoe keu teunyak dara. Nyoe, jangankan keu asoe kama bandum makanan-makanan kamoe ba hai rakan siap sedia. Meunyoe masalah bajèe, merek-merek nyang hebat kamoe bloe di nanggroe Jepang, na sebagian bloe di nanggroe Amerika. Na cit bandum pakaian-pakaian untuk bak teuleukom untuk seumayang teunyak dara buleuen puasa. Nyoe, nyoe. Nyang ka habéh. Habéh. Nyang meunyoe masalah laén hana payah tanyong. Bagian dalam gudang dia. Dan meunan cit masalah agama bunoe kan tanyong. Ya, ya, ya. Meunyoe neujak daerah Nagan dan gampông mantan Pageuchik gampông gata. Nyoe meunyoe daerah Nagan memang ka neuteupeue kamoe na saboh simpang na geumat padé di sinan hebat lagèe na. Ya. Meunyoe ka neutanyong soal keu aneuk muda kamoe soal agama Tuhan, sép that lam badan kon sekedar ganteng ngon dapat tapi cuco daripada ulama. Ya, pun. Beuneuteupeue nyoe Teungku Linto kamoe nyoe. Ureueng na geujak beuet cukôp that manyang. Geujak meudagang luar biasa. Geujak beuet jameun kitab Matan Takrib pat Teungku Linto. Ilaboh Haji. Itu deh. Ha, Bajuri pat. Ha. Lamno Jaya. Abah Sanawi. Ha, ya nah. Bak Abu Atailah nilai titi. Bah Bintang. Ha, ya, meunyoe Mahli. Ha. Mahli. Ruhul Pataya. Ruhul Pataya. Maka jih hana peue ragu, hana peue bimbang, linto nyang tampan bijéh ulama. Ya, ya. Han patéh peugah lagèe lôn peusan, jeuet baca bismillah sigoe linto nyang tampan jideungoe lé awak di gampông Paya Roh, mudi ngon muda. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, ma fasahah nyan memang. Dong ka aneuk deungoe cukôp that patéh. Nyo, nyo, nyo. Patéh, ha? Patéh. Imum tarawih peunoh buleuen puasa. Nyo. Aneuk deungoe nyan kon sekedar na elala bak binéh bibi. Nyo. Pernah imam peuganti bak masjid raya. Ya. Patéh lôn tuan tanyong Kak Eli nyang Kak Eli nyang qori internasional, wahai saudara. Nyoe nibak malam nyoe, nibak uroe nyoe memang ka kamoe kalon, ka kamoe pandang. Gampông gata hebat hana ban luar biasa. Ya, ya. Gampông Paya Roh memang na komplek PNS, cukôp that beureh teunan pegawai negara. Watèe na khauri gampông aléh na geucukéh bak awak PNS geulakèe dana. Meunyoe hai jok lé awak PNS nyan ka jeuet teupeumeukléh keudéh uluwa. Nyoe keuh nyang kamoe peugah bak tuan bisan, ya, linto nyang tampan doa-doa bandum nyan ka jeuet geubaca. Ya. Jangankan doa manok ngon doa teupeu 20, nyan doa buka tuboh ka doa baca. Meunyoe masalah keu linto beudôh hana pun pikiran. Ya. Apa doa tayan teuk lam doa baca. Jadi kalau anda hendak ke Calang, singgah sebentar di Lamno Jaya. Kalau kami tidak diizinkan masuk dalam, sudahlah, selamat tinggal, kami pulang semua. Preh, tuan bisan, tanyoe payah jih Muslimin sagoe. Bang, baik di. Alhamdulillah, syukur keu Tuhan, meunyoe lagèe nyan ka jeuet u dalam Teungku teuka. Kru seumangat rahmat bak Tuhan. Ka cit hai bisan neutamong sigra. Linto nyang muda serta rombongan tamong u dalam jamé nyang teuka. Saat pun tiba, sirih meugantoe, sirih dinanti meutuka sigra. Peutanda jamé disambot di sinoe dengan senang hati dan penuh cinta. Ranup-ranup bak kamoe teurimong, keu bungong jaroe bak kamoe pih na. Langkah u dalam laju neutamong, ranup lam batée ka jeuet neutuka. Jaroe lôn lapan lôn beuet tujoh, ranup lam batée kamoe jok keu gata. Teurimong idong ubé na neuba, bungong imao sitangke.